إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام الأكملان الأتمان على خير الأنام، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iri hangankey, nangu kulu kaŋ war go, iri ga war fo da alsilaamataray fooyaŋ. Iri ga Irkoy subhanahu wa ta'ala ŋwaaray, Irkoy ma iri waafakandi nda wo kaŋ a ga ba, a ga yadda a ga. Kaŋ manti nda kuukandiyaŋ, kala iri ma ne araŋ se, gaarayaŋo kaŋ iri ga gaara day, iri ma ne, Allahumma ballighna Ramadan. Irkoy subhanahu wa ta'ala a ma iri cabe meehaw albarkanta wo, a ma ta iri se mo gomno kaŋ go a ra, a ma yaafa iri se iri zunubey kaŋ yaŋ iri te. Alsilaamey, iri hangankey, iri ga ne war se, meehawo nga ne a to. Asibto ciino nga ti gunayaŋ jina, alhado ciino nga wo a ga waajibi no. Hããyaŋo kaŋ iri ga care hã nd'a, mate no i ga meehaw sambu nd'a? Mate no boro ga anniya sambu? Zama meehawo alfagey kulu waafaku kaŋ a si tabbati kala day da anniya. Alfagey ne, la yasihhu as-sawmu biduni niyya. A si yassaha, fondo kulu si boro ma meehaw kaŋ manti nda anniya. Wo-ne wo mazaahibey kulu no waafaka boŋ da daliili yaŋ. A go daliiley ra, Umar wane hadiisa, Irkoy yadda ma bara a ga, innamal a'malu binniyat, wa innama likulli imri'in ma nawa. Goy si tabbati, a si te goy, a si te ba hari Irkoy do, Irkoy si a ta kala day da anniya. A bara andamiize kulu se wo kaŋ a anniya. Yaadin ga, wo-ne no ga cabe iri se kaŋ meehawo a si tabbati kala day da anniya. Daliili hinkanta, iri ma bay kaŋ meehaw wo, a manti kala ibaada no, kaŋ ibaada mo mahda, kaŋ go ga nga boŋ goray no a go ga te, nga kambe ibaada no, kaŋ a si tabbati kala day da anniya. Danga mate kaŋ jingar nga kambe ibaada no, hajji nga kambe ibaada no, a kulu si tabbati kala day da anniya. To, yaadin no meehawo mo, a si tabbati kala day da anniya. Yaadin ga, hã kaŋ a ga ne, to, iri ma meehaw si tabbati kala day da anniya. Mate no boro ga anniya te nd'a? Mate no boro ga anniya te nd'a? Anniya, mate kaŋ ni ga a te nd'a, nga ti, ni ga alkawli sambu no, wala ni ga anniya sambu no, nin da ni Koyo game, kaŋ ni ga ba ka meehaw Irkoy se farilla kaŋ a tilasandi ni ga jirbi 30 wala 30 afo si. Wo-ne wo, ya-cine no ni ga anniya haw nd'a. Lokaci fo no ni ga anniya haw? Waati kaŋ i di hando. Waati kaŋ i di hando, ni sinda fondo ma biya ka tun susubay. Borey ma ne ay di hando, ay di hando, ma ne ay tun da meehaw. A'a, wo-ne wo manti nga no, a ga tilasu ni ga kala ma kani nda anniya. Iri ma sambu iri ne, asibto ciino, nga ti gunayaŋ jina. Da ni du laabaari kaŋ i du hando, da ni ga ba ka kani no, wala ciino ra no, fannu day kaŋ alfazaro mana to, ni ga anniya haw nin da ni Koyo game, kaŋ ni ga ba ni ma meehaw jirbi 30 wala 30 afo se, a manti kala farilla no kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala tilasandi ni ga. Mate kulu kaŋ ni na anniya haw nd'a, wala mate kulu kaŋ ni na alfaazo ci nd'a, a tabbati. Imma ni bina ra, wala ni m'a bangandi. Alfaga fooyaŋ ga di kaŋ a sinda bangandiyaŋ, alfaga fooyaŋ go ga di kaŋ tilasu kala day ni ma a bangandi. Wo kaŋ go no day, ma anniya haw ni bina ra, kaŋ ni ga ba ka, ifo ni ga ba ka meehaw, jirbi 30 wala 30 afo si. Ifo se? Ifo ti daliilo? Annabi sallallahu alayhi wa sallam, Hafsa wane hadiisa, kaŋ ti Irkoy diya wane gorkasino, a ne, la siyama liman lam yajma' qabla al-fajr. Boro kulu kaŋ mana anniya sambu za alfazaro mana to, da ni meehaw bumbo, Irkoy si ni meehawo ta. Yaadin ga a ga tilasu ciino ra, ni ga ba ka kani no, wala ni si ba ka kani, Ni go ga goro no hala alfazaro ga to kala ni ma anniya haw ka ne ni go ga meehaw Irkoy se. Annabi ne boro kulu kaŋ a mana anniya haw kala alfazaro to, ba ni meehaw, Annabi ne ni sinda meehaw. Ba ni meehaw, Annabi ne ni sinda meehaw. Yaadin ga iri ma haggoy, manti al'aada no. Ni ga di bora hinne susubay, alfazar hinne i ma kar ka tunandi, i ma ne a se filaana tunu, i di hando tun ka meehaw. Manti yaadin no i ga te. Hala ni ga te ka kani, wala ni ma kani ka tunu, ma si yadda day alfazaro ma to, ni mana ifo, ni mana anniya haw kaŋ ni ga ba ka meehaw. Woone wo, wo-din boŋ no alfagey salaŋ, i ne mo a ga tilasu. To, yaadin ga, ifo no woone ga cabe iri se? A ga cabe iri se kaŋ wiiza meehawo, boro ga anniya sambu a se no. Iri ne, mate kaŋ i ga anniya sambu nga ti, lafzey ya, mate kaŋ ni ga a ci nd'a, mate kulu kaŋ ni ba no ni ga a ci nd'a, fannu day i ma bay kaŋ ni na anniya sambu. Irkoy, ay ga ba ay ma meehaw ni se jirbi 30 wala 31 se, farilla kaŋ ni tilasandi ay boŋ. Wala ciine fo, wala siiga fo kaŋ manti woone, da ni na te a tabbati. To, hãako fo ga hã. Nin kaŋ ni mana di hando, ni mana di hando, ni go yaadin alhaalo din ga, kala mo biya ka bo, ni biya ka tun hinne, kala i ne ni se i di hando. Yaadin ga mate no ni ga te? Annabi mo ne, boro kulu kaŋ mana kani nda anniya, ba ni meehaw, ni mana meehaw. Woone farilla, manti naafila. To, nin kaŋ mo biya ka bo bine, ni biya ka tun hinne no i ne ni se, ni mana ma hando diyaŋo, kala mo biya ka bo i ne ni se hando ni di a. Ni wo mate no ni ga te? Neewo alfagey gonda sanni hinka. Alfaga jinay, wala iri ma ne sanni jina, i ne, wo kaŋ ni ga te nga ti, ni ga zaaro meehaw. Alfagey kulu waafaku kaŋ zaaro din ni ga meehaw. Alfagey kulu waafaku kaŋ zaaro din ni ga meehaw. Ba day ni mana biya ka tun nda anniya, ni na susubay jingar ka ban day no, kala i ne ni se kaŋ gay, ay ciini di hando. Ma ne ayya, ay mana kani nda anniya. To, mate no ni ga te? Alfagey kulu waafaku kaŋ ni ga meehawo din, ni ga a di. Ifo se? Day nin kaŋ sinda meehaw, i ne zaaro beera nda meehawo wane jeera sabbay se, i si ba boro ma ŋwa wala ni ma haŋ, manti daliili kulu. Kala day da daliili. Zaŋay ra, naarumay ra, amma baani go no, ni ma zaaro din, ni ma haŋ, i ne ni ga ni mayo di. Ni ga ni mayo di, da ni na ni mayo di, kala wayna ma kaŋ, ni ma me feeri borey banda. To, neewo, nga no i ga hã, yalla zaaro din ni ga a bana, wala zaaro din ni si a bana? To, alfaga fooyaŋ ga di kaŋ zaaro din ni ga a bana, alfaga fooyaŋ mo ga di zaaro din ni si a bana. Alfaga yaŋ kaŋ yaŋ ga di kaŋ zaaro din ni ga a bana, zama ifo se? Zama i ne zaaro din ni mana kani nda anniya. Yaadin ga goyo din manti goy taayante no, i mana ta ni se zama ni mana kani nda anniya. Kala day meehawo wane daraja sabbay se no ni na zaaro din meehaw. Alfaga fooyaŋ mo ga di kaŋ a'a, zaaro din ni si a bana. Zama ifo se? I ne Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wane zamano ra, borey di hando mo bo. Annabi ne boro kulu kaŋ ma kaŋ i di hando, a ma ifo? A ma meehaw. Annabi mana i yaamar i ma bana. Yaadin ga woone wo, a ga te sanni gaabante. A ga te sanni gaabante. Iri ma ye ka ka iri sanni kwara ga, anniya wo kaŋ boŋ iri jin ka salaŋ. Yalla anniya wo kaŋ iri ne boro ga ne, Irkoy, ay na anniya haw, ay ga ba ay ma meehaw ni se jirbi 30 wala 31 se. Yalla ciini kulu no, wala ciini fo kulu da nga wane anniya? Hala sohõ nango wo, alfagey gonda sanni hinka. Sanni jina, i ne ciini kulu da nga wane anniya no. Zama da ni meehaw han jina, wayna ban ka kaŋ, meehawo dumbu nooya. Suba meehawo nga kamba meehaw no. Suba si mo nga kamba meehaw no. Yaadin ga ciini kulu da nga wane anniya. Ya-cine no alfaga jarey ga ne. Alfaga fooyaŋ ne, a'a, woone wo sanday go a ra. Addiina mo manti kala dogonay no. Addiina manti sanday addiina no. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Irkoy ga ba araŋ se dogonay no. Inna haza ad-dina yusr. Addiina wo dogonay no. Da i ne ciini kulu, kala boro ma anniya taji nd'a. Yaadin ga, sanday ga ka boro ga, zama ifo se a ga hin ka te ciini fooyaŋ go no, ni ga dira, ni si ifo, ni si hin ka anniya. Wo-din se alfagey din ga di kaŋ, alfaga fooyaŋ ga di kaŋ, a'a, ciini jina, kaŋ ni na anniya sambu, Irkoy ga ba ay ma meehaw ni se jirbi 30 wala 30 afo si, a tabbati nooya, ni ga meehaw kala meehawo ma ban, kala day zaŋay wala naaruyaŋ no du nin, ni du baani, ni ga anniya taji nd'a. Amma ciini folloŋ anniya sambuyaŋo din, a ya sahã. Iri ga Irkoy subhanahu wa ta'ala ŋwaaray, da nga ma suubanantey, Irkoy ma iri waafakandi nda wo kaŋ a ga ba, a ga yadda a ga, kala hino da araŋ ye ka ma iri se koyne. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.